chipani cha UDF chadzudzula zomwe zachitika dzulo kwa anamiwa zimene achita anyamata azikwanje komanso zimene zachitika like yes mukudziwa kaleso choyambira chimenecho. Number 2 chipani cha UTM chadzudzulaso komanso ngati ife anthu amene tili ngati ma citizens tikuyeneranso kudzudzulaso. Samuel Walwaso apanso babwaso ndikung'alulaso akudzudzulaso. Guys, thank you so much. Timve kuti Samuel Wala akuti yes, comrades, good morning and how are you? Mazuka bwanji na maswera bwanji. No, comrades, nenda zikobwino kwambiri. Komanso ndine wachisoni kwambiri kuti ndi zimene zachitika dzulo. Of course, President wa chipani cha UTM wayankhulako against what happened yesterday. Kwanza atama match dzulo achinanamiwa. Komabe ineyo as comrade Wala zonse zikuchitika apa izi kwa ineyo is nothing. Palibe chomwe ninganene kuti chanzeru chikuchitikapo. Tayankhula amabungwe Malawi Law Society yayankhulapo kapena Malawi Human Rights Commission ambiri mwina amabungwe human rights ayankhulapo. Kumaeneo as far as I'm concerned, I don't see anything. Palibe chanzeru chomwe tingakambe. Chifukwa choti Malawi pena pake ndi anthu amozi omwe timatenga zinthu ngati kuti we are too casual tikamapanga zinthu. Generally ni Malawi panopa too casual. Komanso ni anthu amozi amphai komanso anthu odelera. Aliyense kumanayi kunoko ni munthu odelera nzake. And the people easily amapanga timagulu kaya mkati mwa zipani kapena mkati mwa boma kapena even mmanyumba kapena kumaufumu mmaboma umumu. Paliponse kumanayi kunoko ndi ulesi wathu ndi mphai ndi kukayikirana kwathu. Timapanga timagulu tomwe timakhanga tifuna tipange zinthu zolongosoka komanso timakhala timagulu. Mwamuja timagulu mwapanga tabwino tija mmakhala timagulu. We are people amene timakonda kukhala timagulu to weaken the integrity of our country. Timagulu tambiri tomwe takhala tikupanga kumanayi kuno toti akagulu kachitetezo human rights izi zimene zatibwezera kumbuyo kwambiri. We're too much into that. Kupanga timagulu ta wanthu tokhanga tikuyimira anthu pamene sitikuyimira anthu. Chimodzimodzi zimapita ku polisi komweko ku army. Every institution in Malawi yokhuzana ndi zoona za wanthu kapena chitetezo cha wanthu kumakhala timagulu mkati muti. Timagulu tomwe timasemphana malamulo a dziko timatengera pena pake ndikupanga accommodate the views of politicians. As we are talking now, Malawi panopa simaona namiwa zolamukoka. Namiwa wakhala kuyankhula aggressively, courageously, pa TV, ma press atakati kumona. Koma zulo namiwa amukhwefulatu. Amukhwefula. And nobody protected him. Even anthu amene amamacha naye mu street, nthawi zonse amayenda naye, sanamteteze. That's how Malawi is. And zimene zizi zipitirira ndithu ngati tingasankhe molakwika pa 16 September pa. Ku Malawi we are people who don't love each other. Sitimakonda naye. That's why ineyo sitimapanga nawo demonstrate. Chiyambireni chipangeni demonstration 2011 pomwe anthu kumzuzu kuja. I was one of the people, I was in the forefront kupanga demonstration yopya kwambiri yomwe inachitika ku Malawi kuno yakumpoto kunoko. Sinambe ndapitaso mu street kukapanga demonstrate. Ndinasiya. Chikwa dziko lathu Malawi pankhani ya mademo siyolifera ya. Anthu amene amakhala kusogolo kwa mademo suti zena makamba zija zimakhala zomwe iniwo Malawi mukuziona. Ayi. Ndinaziona kalekale. I've got good examples. Nthawi imeneyo tinanda china undule mwakasungura. Where are they today? Tinanda china Trumpesa wawo. Where are they today? Tinanda china Reverend Nyondo kuno kumpoto Livingstone Synod. Where are they today? Ife munamo mwatona kuti chulapo kuti pa 2011 tinagwira ntchito yayikulu kwambiri kuwauza Malawi ukayimira Malawi kuti maliro ajatike kukatoto kuzorozoro koko. Kuti maliro ajatike kuzorozoro. Anamba kuzanipo akulu amene amapanga za mademo kumpoto nthawi imene jakuti ayi kunala china Samuel Wala, kunala china Ipyana Ntakomwa amene tinali pasogolo. Kunala china Musenga Mulungu. Kunala china Kevin Silungwe. So many of us active people tinapanga ma demonstration ku Mzuzu kuno.
kuti anthu 11 ajaomberedwe mpaka maliro awo ayikidwe mwabwino. We were the people behind that. Akuluakulu andale amene anatchukirapo pa nkhani manager ena what we call Livistonia Synod amati Church and Society kunala china mkandawire kumene kuja anatchukirapo koma amene tinali ma actors amene tinayima pa chenicheni kuti tipange mademo aja kumzuzu kuna against Bingu wa Mtharika sitinatchulidwepo even kuyitanidwa pa mnyambo yawo imene amakumbukira ku pa 11 chakuti apo. That's why even ma compensation ama family okhuzidwa sakuyenda bwino chukwa anthu ene amene timapanga zimene zija sinatchulidwe ubwino omwe tinapanga ku Malawi kuti zinthu zisinthe. Ine ndimakhandi ukamba ndinamangidwa almost 41 times nthawi ya DPP by Malawi police even mpaka panopa muselu ya kunzimba police mukaona pamwamba analembapo mawu chiwongo changa Ruwara nali kabwerebwere kupita ku police na ya uje ndipo nthawi imene ndimapanga zinthu zoti Amalawi tituluke munkhaza zachani za DPP koma DPP akunzimba mafumu akunzimba andaikosa makosi mbero anali pasogoro. DPP made use of our chiefs in Mzimba koma I'm still alive up to this day. So pajonena nchokuti Amalawi ndifazi bwana anamiwa inde zachitikira koma kana khala kuti akutenga malangizo amene tikuwauza bwezi zina zimene zili bwino. Demonstrations are good. It's a right of everybody. It's a democratic right. People demonstrate. Come, I have to know which people are you representing. Anamiwa akupanga represent Amalawi akati. Ngata upanga represent Amalawi ena haki. Banji menezo yama kukakuka Amalawi anatawa. Kunalibe Amalawi. Izizi zimakauti ndindale basi. Because MCP believes kuti Namiwa is be sent by DPP. Because Namiwa wanalu State House. Time Namiwa State House, IMCP amavutika. Ndechi mechi ufinga panopo nchokuti tenti tese ndale zosungirana mangawa. That's what we have to do. Ine I was campaigning for SKC. Ali wa moyo. Mpaka na kumanayo SKC. Zina zimeta kambia na SKC. Sinakuze na Malawi ya. Chwe SKC ananduza. Antu omwe ndisakurupirire kumanayo kuno. Even na kushipani cha UTM. SKC ananduza. Kuti ku UTM kuli antu ena don't believe them. Don't trust them. And SKC ananduza bwino. Don't join chipani cha UTM. SKC ananduza. Don't join chipani cha UTM. Uncle Ruwara. He used to call me Uncle Ruwara. Don't. Mundipangile kampeni ne tentipange kampeni tikonzekere za 2025. Chifukwa panopa ndili mboma. Ndinasana nawo agreement boma limene lili. Ngakhala kundinyoza chakwera koma boma limene lili ndikutengera malamulo aziko ndi zimene tinagwirizana kugwirizana wa tonse alliance. Ndina Ruwara Mungu ndithandiza yambani kampeni. Kwa MCP kukhali komweko koma muyambe kampeni. Chwa boma ili nda MCP. Mukamapanga kampeni ya ineyo muli kwa MCP simugula kuisa hayi. Chwa boma ili nda tutonse. Ineyo Ruwara inuyo ineyo ndine tentigwire ntchito. Awiri ineyo ndineyo. Inde enake azilowerera apo anthu ndikuza nisoni anthu oti mugwire nawo ntchito. This is what SKC told me. That's why I was very resistant. Kuyambira kuti ndilowe chipani cha MCP. Mpaka somebody convinced me. No, Ruwara. Panopa think mamusankhana Chikabambe as a replacement of SKC. Lowa chipani cha UTM. Koma sina lowe chipani cha UTM ntaya convention. Aye. Chwa sini mafuna udini. So what I'm trying to say is Amalawi mukamapanga ndale. Kapena mukamapanga zinthu konoko. Mwena ukhala anthu anzeru kwambiri kuposa zeru zanu zimene munaphunzira mu class. Ndale za ku Malawi ndiphunziro lina lapadera. Sungazi kwanise ndale za ku Malawi kutengera school kapena malamulo aziko. Koma pawe kawena kuphunzira mene zinthu zilili. Ku Malawi panopa tafika kuno. Wina sagunamize ni yayi. Palibe munthu amene amapanga represent Amalawi deep down from his heart. Kulibe. That's why and how ukapa na statement. Changa ni muntu nthawi mukati mone 2011. Mu 2011 my demonstrations at another bwino kwambiri because we were really representing the people and the people felt it. Kuti we are being represented. Kwa panopa palibe amene muntu anganene kuti yeye akuyimira gulire la wanthu kapena kuyimira Malawi. Muchoona kulibe.
That's why ine nangotenga mbali yanga kuti ine mendikuona apapo ndingolowa kuitemu kuti tenge membership ndipange kampeni yamsogolera kuitemu chifukwa kulibe panopa bungo lomwe munthu unganene kuti lidi kuimira anthu amalawi ndi bosa olo kunena kuti ai Malawi police ikuimira Malawi ndi bosa, Malawi army ikuimira Malawi ndi bosa, Malawi electoral commission ikuimira Malawi ndi bosa, Malawi human rights commission ikuimira Malawi ndi bosa, Malawi law society ikuimira Malawi ndi bosa. Chilichonse panopa ku Malawi kunoko palibe choncho panga represent Malawians kulibe. Chifukwa chani? Umphawi. Anthu feti ndi umphawi wa nzeru tili ndi umphawi wa ndalama. Kwa umphawi umene kutipeleka kwambiri ndi opanda nzeru ndiye kutipeleka ku Malawi kunoko. So comrades, in there, as much as we'll be talking of Namio, come you have to know yourselves. You know, nobody is representing you. You are being represented yourself. And now what we are trying to do in African campaign in search of a good leader. Mokamaka for me, Nampesa de Sokabambe, an economist. Chili naona eneo kumana chovuta kwambiri. Kusainiselo bwino kwa chuma. Ngati chuma sichi kwenda bwino, kapena ngati munyumba muli umphawi. Ana mama wangati unamakhala bakale kumenyana kapena upita kukapempha zakudya kumakomanda amene andi zakudya. That's what Malawi is like today. Tilibe upangiri weni woti tingenise ziko lathu pankhani za chuma. We are failures economically. Ndengati ziko likulephera kwenisa chuma bwino ndizimene mkonazi amphawi. Even na polisi nawonso ndi amphawi. Ndame imene akulenza si ukwanira kunyumba. As a result, akuona kumene kuli andali kumwe akukhuta zindalama mopanda accountability, no auditing. Salary akulandira koma ndalama ya salary si kukwana. So what do we need? Chwa panopa zachitika koma tili mkati mwa campaign. It's a wake up call to Malawians to understand, and the way I'm telling you. Chufunga chake ndikufuna munthu msogolere yemwe angakoze ziko lathuli pankhani za chuma. Basi chuma chikamenda bwino mziko, corruption kumakhala kulibe. Chuma chikamenda bwino mziko, nsanje kumakhala kulibe. Kupondeza kumakhala kulibe. Chifukwa aliyense thukuta lake limabweresera ndalama pa khomo pake, komanso pa moyo wake amakhala moyo wosangalala. Kusatanso malamulo a ziko ndi kuti aliyense amakhala is a must kuti aliyense amasatira chani malamulo a ziko. Chuma ndi malamulo ziko aja amamuteteza munthu payekha, komanso amatetezanso chuma cha boma. Ntchitonso zimatetezedwa bwino. Komanso anthu kuziko kuti amakhala well represented. Mabungwe onse amapanga zinthu zoteteza munthu wina ndi zache. But as it is today, muli umphawi, yet we are talking about good governance. Muli umphawi mukamba za vision 2063 sizingatheke without foundation ya good economic stand. So comrades Malawians, izi zamademo izi ndikupempha Malawi mwina zingothera pomwepa. Kakale mwina president achipani cha itema mati yayi azapita msiti iyayi ka president inde mwayankhula tamva koma a president achipani cha itema mwayankhula tamva kwa chufuna panopa ku Malawi tenti konze mavuto azachuma tenti pange campaign yokhuza ndi chuma izi zamademo tenti siye ukuku anthu amene upanga demonstrate it is a proven fact they don't represent Malawians. Akakhala upanga represent Malawians na miwa zosaka na menyedo a police ndamene akana menyedo. So we have lost with our representation ya anthu. Pamba singayo litagwinatu. Olunamiwa tinga nene chotani, tinga tukwane boma chotani. Boma panopa, it has won against antuma demonstrators. Pasifuka zimenda nenapo. Palibe boma kunoko kumalawi. Boma latu panopa is not representing Malawians. Zipani zandari sizupanga represent Malawians. Azatu ama civil rights activists sakupanga represent Malawians. Because yesterday, Nami wasaka na menye chonchiji in front of the army and police. This is gonna take. In 2011, we protected each other. And that's in an ombredo. Komatina teteza nandito. Ena fende tinamagido komasiti na menyeri. So comrades Malawians, let's not take this thing on a soft note. No. Tienti wone puzirali kuni mena pangika zilikuwa na miwa. We need a government that is going to represent the people. And that should happen out of good economic plans and policies. Almost apanga uplift our economic case even vutomentu kumana panopa. Nde panopa azisogurazi pani za MCP muaone kulindani yemwe akuza APM akapa mpando. Wasogure ikachiwili. Azati mila ife ya Malawi.
zikuonekeratu kuti hayi MCP yakhala pampando achakwera kupitiriza mukona kuti azapanga represent ife ya Malawi pazonse zimene tikufuna hayi, because alibe economic background. So comrades Malawians, this is what you have to know. My campaign ndinayamba kupanga campaign ya UTM leadership sure nandi project yomwe ndimayenda across the country. Project imeneyo naipanga SKC ali wamoyo, ndipo it was one of the plans yomwe tinapunguzana ndi SKC. Ngakhale anthu ambiri aliyense panopa mmene anamwala SKC is claiming to be very close to SKC, very close to SKC. Zimene zisu zatichedwesaso kwambiri. SKC chimene amafuna kuti kandi wa MCP kandi wa DPP ngati ukonda dziko la Malawi join the movement. Bas yosintha Malawi. That was what SKC told me. I'm saying this today. So ndikuona ngati kuli kusimba kwambiri. When you mention the name of SKC panopa, ukamati SKC, know that uziziwa chichwene ukamba kuchiziwa. Osanguna ta SKC analidoro, ida analidoro. Kwa maana hizo ni reservations zake. He had some reservations. Yomwe ambiri amana isakuziwa. That's why ena fimara SKC tikulira kwambiri koma in a different way. Tikumalira ndito. So SKC tinacheza naye. We shared something that was very important. SKC samaona ndale za chipani. Ayi. Koma anena kuti pa ballot pamaena kukhala munthu ndi simbo ya chipani. Akhoza kukhala wina pa ballot wabwino, munthu wabwino akhoza kukhala pa simbo ya MCP. Munthu wabwino akhoza kukhala pa simbo ya DPP. Munthu wabwino akhoza kukhala pa simbo ya UTM. Koma chofunika the bottom line chimene SKC amafuna kuti tonsefe tikonde dziko lathu. Ndalezo pambuyo. Nditafika pano ndi imene mavoti nawo pano pa Malawi. Ndale tentisiye kumbuyo. Tentili chikondi pasogolo chokonda dziko lathu. Tikamakonda dziko lathu tisatire malamulo a mdziko menemo kumaleko. So this is what I can say about the violences. No one in Malawi panopa tupita kusango. Palibe ya Malawi yemwe akukuyimirira inuyo. Unless musankhe munthu wabwino yemwe atazambe kukuyimirira. Even kuzipani palibe munthu amene angakuyimirira inuyo wa Malawi kuti mupange campaign yani yabwino. Palibe kumaleko amene angakuyimirira ya Malawi inuyo kupa ndalama kuti mukapange campaign. Kuti dziko lanu lisinde. Aliyense paeka kaya kuchipani cha DPP, ku MCP, ku UTM, zipani zonse zokhuzidwa pa nkhani yake nisidwe chisango. Zukani panuka as individuals, as Malawians. Musaone zipani taona ni munthu amene angalithandize. Panopa palibe chipani chomwe chingalowe boma ukasintha zinthu. Pachoka minus inuyo azipani zino. When you say azipani zino, my members don't stick kuchipani chanu chokuti ndine member wa MCP sindingapange za UTM mukutayisa nthawi. Even chipani cha MCP is not representing the entire members of MCP. Chipani cha DPP is not representing all members of DPP. Chipani cha UDF is not representing all members of UDF. That's what you have to know. Cha UTM usogolo wake is not representing everyone in UTM. Tafika pano. Ziko latu panopa lafika poti la sokonezeka. Yofunika 10% msogolo wabwino. Vuto limenti ina ku Malawi pa ndima nana nthawi zonse. The economy yathu sikwenda bwino. Therefore, we need an economist. That's why I am campaigning for the Sokabambi. Comrades, good morning and thank you very much.